Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adaman ti saludsudak kan kamanang Juliet. Hanya day ta, Vivian ading ko. Mano ka di ayat ti tawin ni Lovely akalugaran tayo manang. Ading mo laang dayjay iti mano abulan. Apay ka de? Kastamot lang ang tinakuna ni nanang kanya. Apay nga rod ala sa ludsod mo. Nakitak namin ti impose na iti Facebook, manang. Aywan, birthday na ita. Ngam 25 na kanulaang Anya, kasano ko maa 25 na? Kat no 28 mo matan, Bibian ading ko. Kita ang ti post na manang, oo. Na, na yun day tao. Agulbud pa yan, iti social media. Ag-commentak mamat iti post day jay alable. Anya nga iti i-comment mo manang Juliet. Happy 28th birthday. Ay nawaw, ang mga nuguraan na kamanang. Saan mat siguro? Ang awag laang mo. Inton kwan, dakes kanto iti imatang na. Ang awag laang, kunak lang arudan. Uray pay, kasano no sakitin na ti ibagam, kat 25 na laang kanungarod. Ay saan anasaya ti agulbudan niya? Iti anya ko maaga po nga ibaga na at 25, kat 28 na matan. Feeling ubing nga rod iti social media. Papansin at talaga day ama ng Juliet. Nay, apa yan Lovely anak? Nag-comment pa lang iti post ko. Ay nawaw, anya ting comment na ya? Happy 28th birthday, kunanakit din. Anya ko ba ti pagsakitan tinakam mo, kinasayamot ti comment na iti post mo. Basta, Jack magustuhan ti kas dya a comment na, tata. Si kakigi mo anak ko, nagsimple na bagan. Ay san, a simple day dya, tatang. Ado dagiti followers ko ang makabasbasa iti comment na. Ibagam kinkuha na ata i-delete na. Indilit ko na. Sigurado ako nga adun tinakabasa iti dayjay tatang. Ay, marurudak iti dayjay tao. Ne, indilit mo nilabli ti comment ko iti post na. Kunak tumot ngamin kan kamanang Juliet. Feeling ubing at talaga. Siyak tupay. Proud aklat namot uray danda ni agtrenta akmatan. Kasta ati mayat. Saan kat aday ta agulbud ka? Tapno laang agruprupa ka nga ubing iti social media. Amin tayo matlaang kat bumakat. Iti anya pa'y laang agapong agulbud tayo ngay. Saan tay nga amo no anya ti kapanunutan day ta Lovely manang. Agasaman? Tinawon nga ag birthday nga saan matan amanayunan ti tawon na. Talo at tawon sa matan at 25 na. Si kakit di mat manang Juliet. Puno mat Bibian. Luk-lukon lang ni Lovely ti mismo abagina. Si kamat gayam ti lumabas iti paraangan mi Albert ading ko. Sa dino nga iti papanam. Apa nakitenda kasinsin Lovely marang Juliet? Apa ijay? Kasangay na ngamin ita mana. Wan nga agpaiso. Ay, mano nga minan ti tawon ni Lovely akasinsin mo? 28 na naman na. Kunak,
tumay. Ay nawaw, apay kas ta reaksyon mo, Manang Juliet? Tati ko na iti Facebook post na ka 25 na kanupay laang. Saan 28 nan? No kasta, talaga ahusto laang ti bilang ko. Mabalintag sa Luzon, Uncle Tonyong. Anya ti sa Luzon, Albert kanakan. Manungaminan ti tawan ni kasinsin labli tanggal. 28 na. 25 ka no, matimpos na tawan na iti Facebook, Uncle. 28 na kanakan. Wano, ibay na lang siguro ti hustong edad na iso kasjay. Kasaritak ko man ti kasinsin mo, may papaniti na itabanag. Sana Uncle. Ang mga panunutin na abibiyangan tayo tibiyag na. Nasaludsod ko lang. Tanda mo tinagsaludsod kanyak. Napod no 25 timpos na. Nalawag ang agulbod. Saan ang nasaya ati agulbod anya? Lukas na, nakasaritam ni Albert akasinsin ni Lovely, Manang Juliet. Anya nga itimbaga na. Siyempre, gusto ti bilang ta. 28 ni Lovely ita. Saan at 25? Amo Manang, sigurado nasakit tinakam da a Lovely kan ka. Bayam nag-react tayo laang mo't itinakita tayo nga in-post na. Saan mo't nasaya taluklukwan na ti pada na tao? Di na siguro kaya't ti bumakit Iso asaan amanay na yunan ti tawan na. Feeling ubing iti social media. Sanda tayo mapabasaw, iti kastoy a reaksyon tayo. Tamadlaw mga gululbod. When matkit di Sigurado asaan lang adata tinakadlaw iti dayta. At damot lang ang dagiti daddo maakalugaran tayo amas daaw. No apay at 25 ti imbaga na atawan na Manang. Ngamjak mo tin mabirukan ti comment da. Ang mga no indilit adagos ni Lovely. Isuplik man to, binulod ko planggana yaw, Juliet. Agyaman naklaw na yata tatunyong. Saktirong bang agyaman kang ka. Aywan kaya. At to'y tipasit amakan. Naimbaglaan nga dati, maramanan nyo tinsaganan ni Lovely di kasangay na. Ay na, agyaman naklaw na yata ta. Aywan gayam. Mano nga minan titawon ni Lovely ita, tata? Ay nawaw, 28 na. Kunak tumay. Apay ba na sa lutsod mo? Nakuna na ba ngamin at 25 na laang, tata? Ay, 28 na. Ang katawanan na lang, magkinibibya na kasinsin mo. 28 na gaya mo. Noon niya nga tati makagapo, masapul nga agulbon iti social media. Agtugaw ka man, tagsarita ta, Lovely anak. Anya tiba gam tatang? Puno ka di tinadamag ko. Ay nawaw. Anya tinadamag mo, tatang? Ibagbagam ka no, 25 mo lang. Ha? Agdindinamag, hindi to'y barangay tayo nga gululbog ka. Sino mo tinakadamagan yung itikas na, tatang? Awan mo't Facebook yung? Nasaludsod mo lang ni kasinsin mo nga Albert, hindi birthday. Sang kulang nga naibagaking ka. Anya? Amo manak ko, sana nasaya at nga gululbog ka. Ha? Talaga makangag ka, nukas talang ti arabid mo. Ibagada pa'y na feeling ubing kay ti social media. Oh, Lovely. Ada ka di masapul mo? Ay nawaw, agin di mo kapay lang mat di Manang Juliet. Nasakit ka di tinakam mo kanyak. Saan ba't nga bin amasapul nga comment kay tikas dya iti post ko? Papansin ka mat. Oh, apay, saan ka di apod no at 28 mon? Apay ayaman nakibiyang kalaunay. Ammom Lovely, saan anasaya at nga agululbod ka? Iti social media pa'y mat. Iso nga rod mati kayat ko. Anya ko matibibiyang mo. Ay na, luk-luk kumla ang tabagbagim.
Sa maysa, saan lang asyak tinakadlaw iti dayjay a post mo. Uray dagiti kabaranggayan tayo. Mas daaw dan. Agasam nga ita ibagam at 25 mau uray saan mat gayam. Dayta ti paglaingan nyo. Ti makibiyang iti biyag ti sabali a tao. No kastala ang ti aramid mo. No nalaing ka nga agulbod ay awan na. Ada talaga ti manggagmaw. Kentap no ibagakken ka. Saan nakababaen no 28 maun. Ti nakababaen. Ket no agululbod ka tapno laeng agruprupa ka nga ubing pay. Nasalaw ko ni Lovely di tadalan itay. Dito'y ayan mo ka di tinaggapuan naman ng Juliet. Wad, kastaunay ti unget na. Naimbag man ta saan na ka nga impungot. Saan matkit day? Nangagkumatlaan nga iso ti pagsasaritaan dagiti marites dita waiting shed itay. Agdinamag nga rudan, dito'y barangay tayo ti kasta nga aramid na. Feeling 25, uray 28 nan. Anya nga tati maalan ano agulbod iti social media. Bagi na lang at iluklok ko na iti kasta nga raramidan na. Naimbag ko mama no di nasakitan ti may bagakan kwa na. Imbis a pagnakman na kuma. Sa di nung tinaggampam ka, Sinsen? May saka mat albay. Ay nawaw, anyan napasama kaya ka, Sinsen. Adan sama nakaapam dita. Di nakpakibibiyangan. Mabalin ka di. Anya, Maan-ano ko maaya no ibagak at 25 ko lang. amom ka, Sinsen. Saan mo't nakababain no ibagam ti pudno nga edad mo? Isungarod mo ti kayat ko. Narigat ti kasta ka, Sinsen. Mano atawan ang tinapalabas. Ngam saan mo't tin ananayunayunan ti tawan mo? No siyak ti sika, i-edit mo nga minon day di apos mo. Iti anya kumaga po? Ay na, ado dagiti kalugaran tayo ang makakita ka, Sinsen. Mas daw pa yung didagduma. Tanya kumaga po nga agulbud ka pa ilang. Makapasuron dagita ang kalugaran tayo. Man ano nga min ayan no, i-delete mo. Non yaman dita nga impos mo. Ay na, siyak lang ti mauma. I-block ko amin idan. Ulitig man saan saya at nga gululbud kay ti Facebook. Para tawon laag. 25 nga rod mati kayat ko, tatang. Ay nawaw. Lok-lok ko lang tabagay manakaw. Adda talaga ti may pagadag iti kalugaran tayo no kastalag. Panunutan da, no niya ti kayat da panunutan? Diya mo, nandiyo ti kingkinan mo. Awamutan dang gamasaaw. Nakitam ka diti impose ni Melissa a kalugaran tayo manang Juliet. Anya ti in-post na Vivian ading ko. Sigurado ak ani Lovely ti patpatamaan na iti dayto a post na manang. Anya ti in-post na aya. Ti kalugaran tayo kanu a feeling ubing iti Facebook. Anya? Una yun ti kasta mapaspasamak. No apay nga minamasapul nga agulbod day dya alabli Karkaro agumura kada tayo ano makita na dayjay a post. Binagaakmat ten ide asan amasapul nga agulbod. Ngam awan to madenggen na. Anya nga ita. Isupay kit din ti pagsasaritaan dagiti marites dito'y lugar tayaw. Karaman ta amanang. Isumot ti pagsarsaritaan tano kasta nga umayak dito'y balayo. Gagangay na Agsagana day tamili sa kanya. Sigurado ak nagtutulag dagita ka aruba tapno ibasdak. Ay na, no saan ko mga minakas jay tinaramin mo, diawang ko matimangagmaw. Anya ngay ka, pudno matibag mga da feeling ubing ka tipis mo. May sa kayo matatang? Ban ano nga min ay ano, ipos mo ti husto nga edad mo, Lovely anak ka. Jack nga rod kaya tatang. Nakababain. Daya nga min ti kasta. Talo at awanan tinapalabas, nga may baga 25 mo pa lang.
Anya langan ti panunutan dagiti Facebook friends ko, tatang. Saan mo't a big deal? No 28 mo anak ko. Ulit ang manan. Saan na nakababain no 28 mo? Tinakababain kat mapamu ibaga at 25 mo. Uray saan man? Ay nawaw. In-edit magaya man nila ti Facebook post na, Vivian. Wan, idi pa'y rabi ima ng Juliet. 28 matanting kargana. Nasaya at ano na amiris na tibidot na. Ngamin, isumot lang tinakababain iti imatang dagiti tattao ang makaam mo iti husto nga edad na. Pudno launa ay ading ko. Iso asyak, oray 45 kon. I-post ko lata. Amin tayo magkabumakit. Husto ka man ng Juliet. Agure ka. Nene, insamat labli ti sumungan. Ayun nga paiso. Anya nga tati umay ibagaday ta ang tao. Anya ti masapul mo, lable. Ko imayak ta kayat ko ti dumawat iti pamakawan niyo. Pasensya kayon pinagsasawan kayo idi. Okay lang. Husto kayo. Sana masapul nga gulbudak. Tapno lang agrup-rupa nga ubingak iti matang da iti Facebook friends ko. Saan mo't nga binanakababain no i-post mo ti husto nga edad mo, lable. Tinakababain kat ti agulbud ka. Kas tamat lang tinakunan ni tatang kanyak. Nasaya at mata nakaamiris kan. Barang sumardeng matandag iti kalugaran tayo amang imarmarites kan ka. Basol ko matlang. Maapayakas di ti reaksyon da. Saan ko matida mapabasol ta nagulbudak? Saan to na maulit ti kas dyan ngay naramid ko? Ay rumbang laag, lable. Agtugaw ka pa'y kinitag kapitayaw. Ay nawaw! Di mo ibain ti husto nga edad mo. Taamin tayo kat lumaklakay kan bumakbaket. Kang runaan iti amin, di ka agulbod. Tas ikan tumatlaang tinakababain. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.